Yn rhan ogleddol y brif gylch yn adran y Cobiau Cymreig, mae'r dosbarth i'r Ebolesu. Epil y Cesig sydd wedi entro yn y sioe ac yr het wedi dios Simon Bigley sydd yn beirniadu ac mae'n debyg te Riverbank Enchantress sydd yn mynd ar wobr gyntaf yn berchnogaeth Martin Grist. Fi David Oliver a Beth Simon sydd yn gwylio'r cyfan o'r blwch sylwebu ac wrth y march Powys Valley Maxen ac allan y Riverbank Lady Penelope. Ac yn teip neis o Eboles, Beth? Ydy, mae iddi. A wedi pharatoi yn dda fi'n credu ar gyfer heddi. Be ti'n feddwl? Yn edrych yn yfryd, edrych yn neis iawn, digon o asgwrn. Ac wrth gwrs, y dyn ifanc sydd yn arddangos. A T. Freeman. Ac Martin Grist sydd ar y gaseg. Wrth gwrs, mae wastad yn braf cael gweld yn dydi Beth. Dyn ni'n gweld y cesig hyfryd yma'n cael ei arddangos. A neis cael gweld bod nhw'n cynhyrchu stoc o ansawdd dda hefyd. Y cenhedlaeth nesaf mewn ffordd. Ydy, mae hi. A mae'n braf gweld bod yna gesig sioe sydd yn magu pethau ar gyfer y sioe. Achos dyw hwnna ddim o reidrwydd yn wir yw e. Yn bendant, yn bendant. Simon Bigley wedi gweld, wrth i bodd yn cael chat efo'r arddangoswyr ar ddiwedd y dosbarth. Odi. A mae'n hoff o gael chat, ta beth, yn dweud? Yn di licio siarad am y Simon. Odi. Medden ni. Medden ni, ie. Y ddau sy'n hoffi clonc fach. A na fe'n cael good sgwrs gyda Martin Grist fyna. Fi'n siŵr sy'n hapus iawn. Yn yr ail safle, Beth sy'n deud te Brian Jones yw hwn o ochrau Llansan Ffraid. Felly Brian wrth gwrs... Brydfa Lynn Moores. Ie, wrth gwrs, wrth y march Heigmo Principality ac allan y gaseg Casgob y Royal Rose. Felly llongyfechiadau iddyn nhw. A dyma ni, yr enillydd yn y dosbarth, Riverbank Enchantress, dan berchnogaeth Martin Grist. Second